Lamentación por Moab, capítulo 15. Oráculo sobre Moab. Porque de noche ha sido saqueada Ar-Moab, ha perecido. Porque de noche ha sido saqueada Kir-Moab, ha perecido. Subía la hija de Dibón a los Oteros llorando sobre el nebo y sobre Madaba. Moab aúlla. en todas sus cabezas, calvicie, toda barba raída. En sus calles se ciñeron, saco. En sus plazas y azoteas todos aullan, deshechos en llanto, gritaba Hezbón y Elale. Hasta Yahaz se oía su voz. También los valientes de Moab clamaban con el alma estremecida. Su corazón por Moab grita. Sus fugitivos no paran hasta suar. Y Glad licilla. La cuesta de Lujit. Las suben llorando y por el camino de Joronaim dan gritos desgarrados. Las aguas de Nimrin son un sequedal y se ha secado la hierba, se agostó el césped, no hay perdor. Por eso hicieron ahorros y sus reservas allí en el arroyo de los sauces se las llevan. Los gritos han rodeado las fronteras de Moab hasta Eglaim. Llega su alarido en Ber-Elin, su alarido. Las aguas de Dimón están ensangretadas, pero más añadiré contra Dimón. Para los escapados de Moab, un león y para los que queden en su suelo.